Масала, цхьаболчара олу, бидӀатхоша олу, хьалоцур вай, вирдаш лелош болчара. Делан дуьхьа, Дела дукха везаш деш ду кхара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахош и дукха везаш деш ду, доьшуш ду-кх вай, масала, мовлид олу цара. Элча хьуна дукха везар хӀун ду? Элча хьуна дукха везара бусалба дина цо диъна долчу суннатана юкъа хӀумаш деттар дац. Элча дукха везар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, биъна болу неӀ, гайтина болу неӀ, гайтина долу суннат леладар ду. Иштта дукха везаш ву иза. Вуьшта, ахь бохучу кепара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везар далхьара, тӀаккха асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, ахь чул чӀогӀа лелийна хир дара, мовлидаш деш, кхидерш, кхин дуккха хӀуманаш и хьехавар, цунна назманаш алар. Цара дан ма ца дини, цхьаллиг цхьа меттахь бух ма баций, я Абу Бакрас, я Ӏумарс, я Ӏусманс, я Ӏелас, я цхьаллиг цхьамма, я ТӀалхьас, я Зубайрас, радияллаху Ӏанхум, цхьаллиг цхьана асхьабаш охьа а хевшина, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, мовлид деш, я назба лекха, я кхийсалуш, я готуьйхуш зукар дина алий, цхьана меттахь гайтал дац иза. ТӀаккха цаьрчул Аллахьан чӀогӀа Ӏибадат дан гӀерташ ду, я лууш ду, я хууш ду ала гӀерташ шу. Дац те? Я цаьрчул Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дукха везар ала гӀерташ шу. Дац тера иштта? Цу сахьабаш санна дукха вайна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза лур вац, уьш санна нийса некъа тӀехь вай цӀа хила лур дац, хӀунда аьлча гуттар а чӀогӀа суннат лелийнарш, и дезнарш, и дӀахӀоттийнарш, шайн синош а ца кхоош, шайн даьхнаш а ца кхоош хилла бу и нах. Амма цара лелийна хӀума дац и, таханлерчу дийнахь лелош долу и вирдаш, и тӀарикъаташ, цо гойту иза харц хилар, иза нийса некъа тӀехь ца хилар. Цундела Аллахь веза, Аллахь хьехаво, Элча веза, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьехаво, цундела до оха бахарх, и Ӏамал къобал яц, хӀунда аьлча иза суннатаца йогӀуш йоцун дела.